الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял бусурбаби, диналъул вацалги яцалги, гьанжеги байбихьулеб буго иргадулаб исламияб дарсалде. Цересел дарсазда гьаниб бицен гьабуна фаризаяб какалъул, какичуриялъул, как батӀул гьабулел жалазул, жамагӀатгун как байялъул, гьелъул бугеб хиралъиялъул хӀакъалъулъ. Жакъа ялдаса хадуб цо дагьабго дие бицен гьабизе бокьун буго суннатал каказул хӀакъалъулъ. Аварагасдасул суннат ккей, гьеб жо кинавниги бусурманчиясе цӀакъ кӀвар бугеб, дагьабниги диналъул ургъел бугев чияс цинги кӀвар кьезе кколеб суал ккола. Къуръаналда дагьал аятал гьечӀо жинца нилъ ахӀулел аварагасул суннат кквеялде, гьесдаса мисал босиялде. ТӀадегӀанав Аллагьас хирияб Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر». Унго-унгоги нужее лъикӀаб мисал буго Аллагьасул Расуласда жаниб, къиямасаб къоялдаги Аллагьасдаги божулел, Аллагьасдасаги хӀинкъулеб, къиямасаб къоялдасаги хӀинкъулел чагӀазе аварагасулъ лъикӀабщинаб мисал бугин абулеб буго. Къиямасаб къоялъги ахираталдаги бищун талихӀ бугев чи ккола бищун аварагасда гӀагарлъарав чи. Амма бищун аварагасда гӀагарав вукӀуна бищун гьесул суннат кколев, бищун, масала, гьесде салат гӀемер битӀулев чи. Суннатал какал ккола нилъер фаризаяб какилъ ккараб жагъаллъи, гӀунгутӀи бацӀцӀулел какал ккола. Суннатазулъ нилъеца суннатал рачӀунани, фаризаяб какалде жагъаллъи бачӀуна, цинги фаризаяб какалдасагицин гьебгицин нилъер хвеялда хӀинкъи букӀуна. ГӀабдулвагьаб ШагӀранияс абулеб буго, суннатал какал фаризаял каказулъ ккараб жагъаллъи бацӀцӀулеб жо бугелъул, суннатаб как балеб мехалъги хӀалкӀвараб куцалда, адабалда, хӀузуралда, Аллагьги ракӀалда щун базе хӀаракат бахъизе кколилан абулеб буго. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, хирияс абулеб буго: «إن أول ما يحاسب العبد يوم القيامة من عمله صلاته». ТӀоцеве лагъасул хӀисаб-суал гьабулеб гӀамал гьесул как букӀине бугин абулеб буго. Гьеб как лъикӀлъанани, гьев чиясе талихӀги рохелги букӀуна. Амма как пасалъанани, гьев чиясул, масала, талихӀги къола, гьевги гьалаклъула. Фаризаяб какалъулъ, масала, гъосул дагьаб-макъаб жагъаллъи ккун батанани, рукну-шартӀалъулъ гуребха, хутӀаралцинги жагъаллъи ккун батанани, ТӀадегӀанав Аллагьас абулила: «Нуж балагьейила, дир лагъасул суннатаб как гӀаги бугищ, гьес бараб как бугищ, гьеб фаризаяб какалъулъ бугеб гьелдалъун жагъаллъи бацӀцӀизе». Гьедин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Цинги гьелда рекъон какги камиллъула, суннатаб каказ жагъаллъиги бацӀцӀун, гьелда рекъон хутӀарабщинаб гӀамалалъулъги, цогидаб лъикӀаб гӀамалалъеги гъоб как къабуллъиялда рекъон хутӀараб гӀамалги гьесул къабул гьавулин абулеб буго. Жакъа тӀоцебесеб иргаялда суннатал каказда гьоркьосан сордо-къоялда жаниб нилъер такрарлъулел каказул бицизе бокьун буго. Гьел такрарлъулел каказда гьоркьосаги дие тӀоцебе бицен гьабизе бокьун буго нилъеца фаризаял каказда цере ралел ратибатазул хӀакъалъулъ. ТӀоцебесеб ккола рогьалил какил ратибат, рогьалил какил суннат. Рогьалил какил суннат бала фаризаяб как балелде цебе. Гьеб как, масала, цӀакъ муаккадаб, аварагас тӀадчӀей гьабураб, рес букӀаго, масала, нилъеца тезе бегьулареб, гьединаб кӀвар бугеб как ккола. ХӀатта ХӀасанул Басри гӀадинал, цинги цо-цо Абу ХӀанифа мазгьабалъул имамзабазул цо-цо гӀалимзаби, цо-цояз абулеб буго, гьеб рогьалил какалда цебе балеб кӀиго ракагӀат суннат фаризаяб бугинцин абулел гӀалимзабиги руго. Гьеб фаризаяб как хирияб букӀиналда тӀоритӀел гьабула кьучӀаб имам Муслимица бицараб хӀадисалъ. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها». Рогьалил суннатаб кӀиго ракагӀат дуниялалдасаги, дуниялалда бугебщинаб жоялдасаги лъикӀаб бугин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Жеги аварагас абулеб буго Байгьакъияс бицараб хӀадисалда: «لا يحافظ على ركعتي الفجر إلا أواب». Кидаго тӀадчӀей гьабуларо рогьалил кӀиго ракагӀаталда Аллагьасде вуссарав, Аллагьасе тӀагӀат-гӀибадат гьабулев, камилав чияс гуронани. Гьедин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жеги аварагасул хӀадисалда буго, гьеб рогьалил кӀиябго ракагӀаталъул хӀакъалъулъ бачӀараб, «لهما», аварагас абулеб буго, гьеб кӀиябго ракагӀат, «أحب إلي من الدنيا جميعا», гьеб дие дуниялдасаги, дуниялда бугебщинаб жоялдасаги бокьулилан абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Аллагь разилъаяй ГӀайшатидасаги бицана, гьелъ абулеб буго, Аллагьасул Расулас рогьалил суннатаб какалдагӀан тӀадчӀей гьабулеб как дида бихьичӀин абулеб буго, ай, суннатал каказда гьоркьоб. ХӀатта абулеб буго, сапаралда вугеб мехалъги, гӀузру бугонигицин аварагас гьеб толеб букӀинчӀиланги буго. Гьеб кӀиябго ракагӀаталъул хӀакъалъулъ жеги аварагасул хӀадисалда буго, Абу Давудица бицараб хӀадис: «لا تدعوا ركعتي الفجر فإن فيها الرغائب». Нужеца рогьалил кӀиябго ракагӀат суннатаб как бачӀого тоге, гьелда жаниб буго нужер аниш, гьелда жаниб буго нужер мурад, гьелда жаниб буго, масала, нужее бокьараб жоялда нуж щвей. Жеги хириясул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго: «لا تدعوا ركعتي الفجر ولو طردتكم الخيل». Нужеца рогьалил кӀиябго ракагӀат тоге, нужеда тӀаде, масала, чуяз гьужум гьабулеб бугонаниги, чуяздаги рекӀун, масала, аскар тӀаде бачӀулеб бугонаниги, нужеца гьеб кӀиябго ракагӀат тогейин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб кӀиябго ракагӀаталъул тӀоцебесеб ракагӀаталда алхӀамалда хадуб «Къул я айюгьал кафирун» цӀализе суннатаб буго. КӀиябилеб ракагӀаталда «Къул гьуваллагьу ахӀад» цӀализе суннатаб буго. Гьединго аварагасдасан бачӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб кӀиябго ракагӀаталъул тӀоцебесеб ракагӀаталда аварагас «Къулу аманна биллагьи» абураб, Алу ГӀимраналъул 136-абилеб аяталъул аят цӀаланилан абулеб, 136-абилеб аят цӀаланила тӀоцебесеб ракагӀаталда алхӀамалда хадуб. КӀиабилеб ракагӀаталда Суратун Нисаалъул 64-абилеб аят цӀаланиланги буго. Жеги аварагасул хӀадис буго, гьеб кӀиябго ракагӀаталда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, алхӀамалда хадуб цебесеб ракагӀаталда «Алам нашрахӀ лака садрак» абураб аят, сурат цӀаланила, кӀиабилеб ракагӀаталда «Алам тара кайфа фагӀала» абураб сурат цӀаланиланги буго. ХӀатта абулеб буго, гьеб кӀиябго сурат, ай, рогьалил какалда хадуб, тӀоцебесеб ракагӀаталда «Алам нашрахӀги» цӀаланани, кӀиабилеб ракагӀаталда алхӀамалда хадуб «Алам тараги» цӀаланани, гьеб цӀалараб къоялъ гьев чиясда квешлъи бихьуларила, зарал гьесда хъатӀуларилан буго. Имам Гъазалияс абулеб буго, «Фи расаилил хӀажат» абулеб тӀехьалда имам Гъазалияс абулеб буго, салихӀиназул цоясасан нижеда рагӀанила, камилал авлияазул цоясасан, рогьалил какил кӀиябго ракагӀаталда жаниб «Алам нашрахӀги», «Алам тараги» цӀаланани, кинавниги тушманасул квер гъосде гӀунтӀуларила. Цинги ал тушманасе гьесде тӀаде, масала, Аллагьас нухги къалила. Гьебги хӀалбихьараб, шаклъи гьечӀеб жо бугин абулеб буго имам Гъазалияс. Гьединлъидал гьеб кӀиябго ракагӀаталда, масала, батӀи-батӀиял суратал аварагасаса цӀаланин абун бачӀун бугелъул, алхӀам бищун лъикӀаб буго, кел киналго рачӀарал гьеб какилъ данде гьаризе. Кин? ТӀоцебесеб ракагӀаталда алхӀамалда хадуб гьагъаб аят лъанани, гьеб аят цӀалила, лъачӀонани, «Алам нашрахӀ» цӀалила, кӀиабилеб ракагӀат, гьелда хадуб «Къул я айюгьал кафирунги» цӀалила, тӀоцебесеб ракагӀаталда. КӀиабилеб ракагӀаталдаги алхӀамалда хадуб аятги цӀалила, лъачӀони цӀаличӀого тела, хадуб цинги «Алам тараги», «Къул гьуваллагьу ахӀадги» цӀалила. Гьебмехалъ цинги нилъ ккола аварагасул киналниги гьеб какалда суратазда сверухъ бачӀарабщинаб хӀадисалда гӀамал гьабурал чагӀи. Аллагьас нилъее гьеб рогьалил как камилго базе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьединго гьеб рогьалил как бан хадуса суннатаб буго кваранаб хьибилалдаги вегун, масала, хвел ракӀалде щвезе. Гьеб бакӀалда, масала, «Аллагьумма рабба Жибрила ва Микала ва Исрафила ва Израила ва МухӀаммадин ажирни минан нар». Гьеб абизеги суннатаблъун бихьизабун буго. Гьелъул магӀна ккола: я Жабраил, я БетӀергьан Аллагь, Жабраил малаикасулги, Микаил малаикасулги, Исрафилги, ИзрагӀилги, МухӀаммад аварагасулги БетӀергьан, дуца дун жужахӀалъул цӀаялдаса цӀунейин абун лъабцӀула абизе гьеб суннатаб буго. ГӀарабалъ лъанани гӀарабалъ, лъачӀонани нилъерго мацӀалда, бичӀчӀулеб мацӀалдаги абизе бегьула. Цо-цо гӀалимзабаз гьеб масалацин гьебги абун вегиланги буго, батӀалъи гьечӀо, цинги вегилде цебе абизеги бегьила, вегараб хӀалалъулъ цӀализеги бегьула. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалдаги хъвалеб буго, иман нилъер щулалъизе, иман нилъедасан рухӀ бахъулеб мехалъ иман тӀасаго инчӀого букӀине, рогьалилги фаризабги какалда гьоркьоб «Я ХӀайю, я Къайюм, ла илагьа илла анта» абураб жо 40 нухалъ абунани, гьебги масала гьелъги нилъер иман цӀунилан абулеб буго. ХӀаким ат-Тирмизин абун, цинги кӀудияв имам вуго исламалъул. Гьес абулеб буго, дида БетӀергьан вихьанила макьилъ чамго нухалъ. Дица абунила, я БетӀергьан Аллагь, дун хӀинкъун вуго дир иман тӀаса иналдасан. РухӀ бахъиялъулъ дун мекъса ккеялдасан дун хӀинкъун вуго, дида малъе цо щиб бугониги жойин абун. ТӀадегӀанав Аллагьас гьесда абунила, рогьалил фаризаябги суннатабги какалда гьоркьоб дуца абейилаха: «Я ХӀайю, я Къайюм, я БадигӀас-самавати вал арди, я Зал Жалали вал Икрам, я Аллагь, ла илагьа илла анта, асъалука ан тухӀйия къалби бинури магӀрифатика, я Аллагьу, я АрхӀамар РахӀимин». Гьеб жо абунани, масала, гьев чиясул иман цӀунилан буго, цинги бустаналдаги хъванги буго, гьениса лъазабизеги бегьила гьеб. Хадусеб нилъер какил, масала, ратибатазул, ай фаризаяб какалда цере нахъа рарел суннатаздасан ккола къалъул суннат, къалъул какил суннат. Гьебги, масала, къалъул какалда цебе ункъо ракагӀат суннатаб базе суннатаб буго. КӀиго буго цӀакъго аварагас тӀадчӀей гьабураб, ай нилъеца рес букӀаго тезе бегьулареб муаккадаб суннат, кӀиго буго, гьебги суннат буго, цӀакъго аварагас къвакӀизабичӀеб. Гьединго ункъо ракагӀат къаде как бан хадубги суннатаб буго нилъее базе. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ман вазаба гӀала арбагӀи ракагӀатин къабла зугьри ва арбагӀин багӀдагьа, хӀаррамагьу Аллагьу гӀалан нар». Цо щив чи вугонаниги жинца ункъо ракагӀат, къалъул фаризаяб какалда цебе ункъо ракагӀатги бан, ункъо ракагӀат фаризаяб какалда хадубги банани, гьеб ункъо цебе, ункъо хадуб къалъул какалда цебе нахъе балеб суннатал каказда тӀадчӀей гьабун щив чи вугонаниги, Аллагьас гьев чиясе журжа хӀарам гьабулила. Ай, журжахӀалдалъун гьев чиясе Аллагьас гӀазаб кьоларилан абулеб буго. Гьеб къалъул завалалда бакъ битӀун зодобе бахараб мехалъги, ункъо ракагӀат гьоб къалъул суннатаб малъичӀого, ункъо ракагӀат базеги суннатаб буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб къаде какалда цебе балеб каказда цӀакъ тӀадчӀей гьабулеб букӀана, халатги гьабулеб букӀана. Дуца гьеб щай халат гьабулебин абун аварагасда абулеб мехалъ, абураб мехалъ, аварагас жаваб кьолеб букӀана: «ТуфтахӀу фигьа абвабус сама». Гьеб гӀуж бугилаха, зобалазул каваби рагьулеб гӀуж бугила гьеб къалъул какалда цебесеб заман. ТӀадегӀанав Аллагьги гьеб гӀужалда рахӀматалдалъун халкъалде балагьулила. Цинги гьеб ункъо ракагӀаталда тӀадчӀей гьабулеб букӀанила, суннатаб ункъо ракагӀаталда Адам аварагасги, НухӀ аварагасги, Ибрагьим аварагасги, Муса аварагасги, ГӀиса аварагасги, улул гӀазми хириял аварагзабаз тӀадчӀей гьабулеб как букӀанила. Жаги аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, къалъул какалда цебе ункъо ракагӀат суннатаб как банани, гьеб, масала, ИсмагӀилил наслуялъул, ИсмагӀил аварагасул наслуялъул лагъ тархъарагӀан кири гьев чиясе хъвалиланги буго аварагасул хӀадис, гӀалайгьиссалату вассалам. Жаги аварагасул хӀадис буго, салатул къаде какалда цебе балеб как тагьажудалъул какалда бащалъулила, сардилъ балеб какалда бащалъулилан абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелда хадуб нилъер буго бакъанил какил суннат, ратибат. Бакъанил какалда цебе ункъо ракагӀат базе аварагасул суннат ккола, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелдаги цӀакъго тӀадчӀей гьабизе рекъараб как буго, щайин абунани, аварагасул дугӀа щвеялъул хьулалда. Аварагас дугӀа гьабун буго, хирияс абулеб буго: «РахӀималлагьу мраан салла къаблал гӀасри арбагӀан». Аллагь гурхӀагейила чиясда, жинца бакъанил какалда цебе ункъо ракагӀат барав чиясда Аллагь гурхӀагейин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Жеги аварагасул хӀадис буго: «Ман салла къаблал гӀасри арбагӀан хӀаррамагьу Аллагьу гӀалан нар». Щив чи вугониги жинца бакъанил какалда цебе ункъо ракагӀат суннат бан, Аллагьас гьев чи, масала, жужахӀалъул цӀаялъе хӀарам гьавулилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жеги аварагасул хӀадисалда буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ман хӀафаза гӀала арбагӀи ракагӀатин къаблал гӀасри, баналлагьу лагьу байтан фил жанна». Щив чи вугонаниги жинца тӀадчӀей гьабун, ункъо ракагӀат бакъанил какалда цебе баялда, ай суннатал ратибатал раялда тӀадчӀей гьабун щив чи вугонаниги, Аллагьас гьев чиясе алжаналда жаниб рукъ балилан абун аварагасул хӀадис буго. Жеги аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, дир умматалъул чагӀаца гьеб ункъабго ракагӀаталда кидаго тӀадчӀей гьабун какал ралел ругонани, гьел ракьалда хьвадизе руго Аллагьас жудоса мунагьалги чурун, гьелда жаниб шаклиги букӀизе гьечӀин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги гьелда хадусеб нилъер суннат ккола маркӀачӀул какил суннат, ратибат. МаркӀачӀул какалда цебе кӀиго ракагӀат базе нилъер мазгьабалда суннатаблъун бихьизабун буго, имам АхӀмадил мазгьабалда карагьатабинги абулеб буго. Нилъер гъоб суннатабин абулел гӀалимзабаз абулеб буго, нужецайила бакъанил какалда цебе кӀиго ракагӀат байила, гьеб бокьарав чиясеха. Базе бокьарав чиясе гьеб ихтияр бугин абулеб буго, цогиги хӀадисги буго, кьучӀаб хӀадис, как ахӀиялдаги къамат гьабиялдаги гьоркьоб цинги кӀиго ракагӀат базе бокьарав чиясе кӀиго ракагӀат базе бегьилан абулеб буго. Амма къамат гьабулеб бугонани, как бухьизехъин бугонани, гьебмехалъ цинги гъоб какалдаги руссун, гъоб имамасда хадуб, имамас бухьараб сагӀаталъ как бухьизе кватӀизе бегьуларо. Гьединго, масала, маркӀачӀул как бан хадусаги кӀиго ракагӀат базе суннатаб буго. Гьебги муаккадаб, аварагас тӀадчӀей гьабураб, рес букӀаго нилъеца тезе бегьулареб суннат ккола. Цо-цо имамзабаз гьеб фариза бугинги абулеб буго. Цо-цо гӀалимзабаз абулеб буго, гьеб маркӀачӀул какалда хадуб балеб кӀиго ракагӀат рогьалил какалда хадусеб бищун хирияб, ратибатазул бищун хирияб как кколилан абулеб буго. Щайин абунани, ХӀасанул Басрияс хӀатта абулеб буго, гьеб тӀадаб бугин абулеб буго. СагӀид бину Жубайр абулев, табигӀиназул машгьурав, цинги чияс абулеб буго: «Лав тарактума ла хашиту ан ла югъфара ли». Дица гьеб кӀиябго маркӀачӀул какалда хадуб кӀиго ракагӀат бачӀого танани, дун хӀинкъун вуго, масала, Аллагьас дир мунагьал чуричӀогодай телайин абулеб буго. Гьеб кӀиябго ракагӀаталда жанибги цебесеб ракагӀаталда алхӀамалда хадуб «Къул я айюгьал кафирун», кӀиабилеб ракагӀаталда алхӀамалда хадуб «Къул гьуваллагьу ахӀад» цӀализеги суннатаб буго. Гьеб, масала, маркӀачӀул как бан хадуса гӀемер кватӀизабичӀого базеги суннатаб буго. Щайин абунани, аварагасул хӀадис буго: «Ман салла багӀдал магъриби», аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «ГӀажжилу ракагӀатайни багӀдал магъриби, литурфагӀагьа магӀал гӀамали», нужеца маркӀачӀул как барабго кӀиго ракагӀат базе нужеца хехлъи гьабе, нужер гӀамалгун гьеб эхеде бахизе. ГӀамалгун цадахъ, эхеде бахулеб гӀамалгун цадахъ нужер гьеб кӀиябго ракагӀатги эхеде бахизе. Амма гьеб кӀиябго ракагӀат цо халат гьабун гьабизеги суннатаб буго. Хехлъизабиялъул заманги, масала, маркӀачӀул какалда хадуб киналго азкарал гьарун, нахъ бахъичӀого как банани, гьебмехалъги нилъер суннат тӀубала. ХӀатта цинги гьедин лъикӀабцин бугилан абун хъварал бакӀалги руго, маркӀачӀул какалда хадуб, фаризаяб какалда хадуб азкаралги гьарун, гьебмехалъцинги базе лъикӀ, суннатаб бугин абулеб буго. Ахирисебги нилъер ратибатазул ратибат кколаха, хириял диналъул вацал, боголил какалда хадуб балеб ратибат. Гьебги кӀиго ракагӀат буго муаккадаб суннатаб, амма базе бокьанани ункъо ракагӀат базеги хирияб буго. Щайин абунани, аварагасул хӀадисалда буго, боголил как бан хадуса фаризаяб какалда хадуб ункъо ракагӀат суннатаб как банани, гьев чияс гьеб Лайлатул Къадриялъ барабгӀанги гьеб ункъабго ракагӀаталъул хиралъи щолилан абулеб буго. Жеги аварагасул цоги бицулеб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, боголил как мажгиталда бан хадуса, рокъов вачӀун хадуса ункъо ракагӀат суннатаб как балеб букӀанилан. Бегьула, масала, кӀиго ракагӀатцин фаризаяб какалда хадуб бан хадуб ункъо ракагӀат базеги бегьула. Гьединго бегьула, масала, ункъо ракагӀат кӀи-кӀи ракагӀат ккун базеги бегьула. Аллагьас нилъее гьаб аварагасул суннатазда, ратибатазда тӀадчӀей гьабизе нилъее тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.